Maupay nga kulog, mga kabugtuang kunidakan ni Jesucristo. Haloyuhan aton ginaagian nga kakurian, ang pandemya, mapersonal, mapamilya nga problema, aani kita nagkakaurusa. Kaangayan nga pasalamatan natong makagarahong nga Dios, pinaging palakpakan nga makusog. My dear brothers and sisters in Christ, if we have commonality, if we have connectedness about readings, ang aton mga pagbasa, it's all about the desire of heart. Ang hingyapan kasing-kasing. In the Gospel of St. Matthew, chapter 6, verse 21, it says, "For where your treasure is, there your heart will also be." Kung hain, animo kayamanan, animo manggad, animo kasing-kasing at tuliwad. Kanin mo treasure, about ang kalibutan ng abutang, your heart, animo kasing-kasing at tuliwad. Kung animo treasure, amuan pagbulig, animo yung kasitawo, love, mercy, compassion, and forgiveness, animo heart, aad tuliwat, amo nimo treasure. My dear brothers and sisters in Christ, the commonality, the connectedness about the desire of heart naton. In the first reading from the book, first book of Kings, siyahan nga basahan, han kahadian, King Solomon, didahan niya dream, didahan niya inok, yung painopian Dios. God asked Solomon, ano animo, what he wants, kung ano niya karuyag. King Solomon did not ask and things, earthly things, warahiya mag-araw mga kalibutan ng abutang. Not self-interest, ano niya gin-request? Ano niya gin-request? Wisdom. Kinaadman. Nga magagamit niya that he can use in his discernment, decision-making, as king, di na niya ginhadian. Warahiya mag-araw mga manggad. In our Gospel reading from the Gospel of St. Matthew, Jesus taught us, Jesus nagsumata aton, nagtutduha aton, another set of parables, mga pananglitan, about the treasure, pearl of great price. Nga amo ini, pinaagi ni nga set of parables, magigiyahan kita what to ask for, what to seek for, and what to desire for. Ano ba nato na aruon? Ano ba ang kinahanglan ng desire naton? Hanaton kasing-kasing. It's all about the treasure. Pearl of great price. Ano man yung pearl of great price? Ano man yung treasure nga karuyang ni Jesus? Nga amo na aton bilingon? Nga ano na aton i-desire? Amo iton. And pearl of great price and treasure? Heaven. Langit. To be with God. To be with God, kinanglan harani kita kan Jesus para mangyad kita langit. Our treasure, our pearl of great price is Jesus himself, ang atong Ginoo Jesucristo. Waray na iba among gintutuduhaton. Inin pinakamaupay kay kita gintututduan kita pagbiling, pagdesire. The second reading from the letter of Paul to the Romans, ikan ang surat ni San Pablo nga ton mga taga-Roma. Paul teaches us, nagtututduha aton, nga ang Diyos mismo ang nagbibiling para ha aton. Mamay ka lang. Ang Diyos ang nagbibiling. We are so precious in the eyes of God, in the heart of God. Haiya mata, haiya kasing-kasing. Ang diserhan Ginoo, ano man, it's all about salvation. Pagtaluwas sa aton, the will of God, the heart of God, ang kasing-kasing ang Diyos, ang mga ni, ginpadaran niya ang Ginoo Jesucristo. Pagtaluwas sa aton, to save us, to bring us back to God. May balik kita nga doon sa Diyos. Dila may balik. So that we can inherit. We can be heirs of the kingdom of God. Wow! Tagapagmanahan, ginadian ang Diyos. Panguli daw kita niyan, pang-espiyo kita, kung kangayan kita maka-inherit. Kangayan ba kita makatagapagmana, hanginadiyan ng Diyos? Ayaw kita kabaraka kung waray kita papagmanahon din eh, ng mga tuna. Jesus promised us, may da kita kakantuan, may da kita may inherit the kingdom of God, the kingdom of heaven. My dear brothers and sisters in Christ, it's good to evaluate
to re-examine ano ba ang desire kita nga tanan nga anilinhi ang namamati ang nagkikita atong mga kapablayan, ano ba ang desire ni mo heart ang aton kasing-kasing niya na ano ang desire? Is it personal consumption? Is it for common good? Parahan nga tanan ano mo gindi-desire? Ano ba ang gindi-desire naton? What ano aton gini-invest din niya kalibutan? Ang gini-invest ba naton para nga to langit? O ang gini-invest naton para sa impyerno? I remember a story, ano sa nga tao, he had a dream. Didahan niya inok, naka-istorya niya ang Diyos, nakadairahan ang luwag na katunaan, nasa rin ang Diyos sa iya, may dako challenge siya imo, ngan may dako reward, didahan ako challenge siya imo. Ika nga niya mo gin-titindugan, malibot ka. Hanpoint, ano mo gin-titindugan, paglibot ni mo, pagbalik ni mo, hanpoint, kundiin ka, imo itong nga tuna. Tatagan tayo ka 5 hours. Pwede ka maglakat, mag-jogging, or dumalagan. Ang ginbuhat ang tao, magdinalagan dayon. Dalagan niya. 1 hour, waray pa babalik. 2 hours, waray pa. 3 hours, 4 hours, waray pa babalik. Magdidinalagan, kay naghihikadakuan. Karuyag niya, dako, aniya. Tuna, nga maangkon. Almost 5 hours, waray pa. Nag 5 hours, waray pa makabalik. Tungod ang greediness, kahakog ang tao, waray ang maka-inherit, waray ang makakuha ng reward. Damo ini din niya aton, danay kita ini. Damo na aton katunaan, yung papaiwas pa naton ang iba ano, nga waray nga ni tuna, biskan pera ka square meter. Kay karuyag naton, damo na aton tuna, karuyag naton sikat kita. Damo na natin mga kwarta. Karuyag natin kita ang pinakasikat, kinapita ang pinakamayaman. Ano't desire natin kasing-kasing? What's the desire of our heart? The desire of our heart na-reflect hanatong ginyayakan. Hanatong actions na-reflect liwat hanatong mga decision. Kay nasa ring San Mateo, didahan niya Ebanghelyo, Chapter 12, verse 34. Out of the abundance of the heart, the mouth speaks. Iginyayakan han baba kung ano ang nakakapuno han kasing-kasing. Kung ang kasing-kasing ni mo, ada ang self-interest la, ada ang kahakob, bantay, biskan nga ni piso, di ka makakahatag, hanimoy kasi tao nga nanginginahanglan. At yung mga nagpapabuti din, hik, kamakaraw dito na nung magawas ka, ha parlor, 2,000 plus, ano mo pagpahusay, may naaaroy mo dito, makalilimos, waray ka mga hatag, biskan piso, ano mo gini-invest? Para heaven? Ura impyerno? My dear brothers and sisters in Christ, maupay pag-evaluate, especially this time of pandemic, kinubaan mga kabugtuan natin, di ba? Makikita natin ang desire kasing-kasing. Ay na kita pagbukos sa kalibutan din hatong nasyon. Hinumanan may kasing-kasing na may quick response. Didahan kasagsagan ang pandemya. Makikita natin may mga self-interest la. May daliwat mga kabugtuan natin nga damo, di ba? Mga good Samaritans, kadamo. Private agencies, individuals nga nagbubulig. Kay Roman had 20 taon. Quick response unta-unta, may balaod. Ayun ako, may balaod kitang quick response unta, mga emergency, di ba? Emergency nga ni, kaya kakadagmitan itun. Kaya maaaraw maging gugutom. Di nagmagnangara ng mga officialis, government officials, nga naghahatagin quick response. Kaya maaaraw mira kung ano, ang nafi-feel ang ginggugutom. Diri mo nga ni-feel ang ginggugutom, ang tiyan nga ginggugutom, waray ka quick response. Damo ang atong kabugtuan nga naghimo quick response. Amo nga ni emergency kita, waray man ambulance nga nag-emergency, ang padalagan 20 la, 20 or 30. As much as possible, ginpapakilaksit niya nga umabot. Waray fire truck, nga 30 lawat ang padalagan. Kay emergency, di ba? Emergency.
We need quick response. Ano ba ang desire natin kasing-kasing? Para ba ang self-interest? Or para ang kanan kadamaan? Ang pinaka-importante nga akon punto, last point. Didahan aton mga hingya pa natin kasing-kasing in our actions, in our decisions. Importante ini. Mahabalay, kung natrabaho ka, especially kung may ada ka ginkakaptan nga katungdanan. Kinahanglan, may ada pamalandong. Ano yung mo desisyon? Ano yung mo desisyon? Ano yung mo actions? Kinahanglan, may ada reflection? Magre-reflect ka, pamalandong. Importante, ang pag-ampo, you need to pray. You need to ask the guidance of the Holy Spirit nga giyahan kita. Our Pope, biskan ang mga naglabay ng mga Santo Papa, nag-aampo ito nira. Actually, biskan St. John Paul II, and afternoon iton, iya iton dinahatag nga time parang conversation nga Tuhan Dios, an aga, pastoral work. Kaya naman, kinahanglan nato ng giya when we reflect, when we pray, karag sigun, naaro pa yung giya, Han Dios, kay kinahanglan naton. Waray nga ni pamalandong ang mga desisyon, ang mga actions naton, mga pamilya, kahuna naton, the best naton, ang aton plano, waray hiton direction, clear direction. Amo ito nga kinahanglan naton ang giyahan Dios, dila naton mga decision making, especially, ang aton government officials, ang pagpa, kuan untay ni nga, kahimtang naton yan na, ada untan ira pamalandong, ada unta ang ira pag-ampo. Kayo sahin mga desisyon nira nakambya balik. Kayo waray klaro, my dear brothers and sisters in Christ, we need the guidance of God. Hinaunta in all our desire, hanaton kasing-kasing, didahan naton mga actions, mga desisyon na ginihimo. Ayaw naton kay halimpi. Pangaro, hinpanabang to ask guidance from God. Hiya gudla ang makakabulig ha aton. Apisara natong ginagian ng pandemya yana. God and only God. Amen. Please.